Muy buenos días con ustedes, mga queridos radio oyentes. Como siempre, si Ernie te invita con ustedes para manunto que programa de Atun Servicio Verdadero, que te alegra de vosotros, mga casa, principiando lunes hasta viernes. Junto siempre con el de Atun mga angels, el de Atun mga reporters, si Jung Jung Cabato y también el de Atun technical supervisor, el de Atun one and only si Nelson Santos, y también si Taytay ayan na transmitter, siyempre junto con el de Atun mga angels, el de Atun mga palangga akin na radio. El de Atun mga labandera, el de Atun mga kusinera, el de Atun mga misis na casa, y también el de Atun mga estudiante, que talina di na mga diferentes eskwela aquí na ciudad de Zamboanga, na hindi kita pwede olvida también con el de Atun mga traffic enforcers, que talina diferente camino aquí na ciudad de Zamboanga para dirigir con el de Atun traffic, maskin pa que manera, maskin difícil controlar con el de Atun tráfico, basta tali sila na diya puesto. Por eso allá lang con ustedes, pa kami también aquí para darle con ustedes ang mga más reciente noticia que ta sucede aquí na ciudad de Zamboanga. No, allí lang. Sabe ustedes mga vecinos, este mga tiempo, no? Mucho kita mga noticia que puede darle pa, hace pasar para con ustedes. Uno, el mga matanza aquí en la ciudad de Zamboanga. El eka-2, aquel mga kidnappers también. El eka-3, no? El eka-3, el mga suceso, diferentes clases suceso que te sucede aquí en la ciudad de Zamboanga. Antes, un poco difícil kita mga vecinos, uy, que kel ta sucede el mga naturaleza como el ipo-ipo, no? El ipo-ipo, aquel, tamira ustedes, aquel negro que tambira-bira viento, aquel viento tas gayot ay, at higher speed, no? Ese tasigi hasta pono de palo, pono de casa, teneves si grande gatese, hasta barco ta puede seguir. Na ahora tawag kita daw ordinaryo laman ta sucede. Como este incidente allá na Sambubud. No, el gobierno local por medio de la Social o Welfare and Development Office ya asistí con aquellos mga personajes, no, na mga personajes di ba kel? Para con mga personajes asistí el ¿cómo ba kel? Con el diferentes razón el lista daw provided by this di man ti amo uno man iti unde baste cosa baste turn to page 11, no, page 11 niya kan este cosa man iti city assist now in a list daw provided by the city engineer's office, a total of 7 barangay hall project na Costa Este del domingo de noche. Domingo, del domingo pa kalete. Now, el na record naman mira del cuatro mga casa ya sale destrozado por el incidente. Uno de estos amo el was totally destroyed. El uno también es bien serioso según con el report. Comida y relief assistance ta incluye ki mga mats ipa este o pails and extended were extended to the affected families. Now el distribución del mga asistencia ya conducí el CSWD staff en coordinación con el barangay officials. El incidente también mga vecinos ya sucedido este o na various parts of the country, ta incluye aquí el Zamboanga Peninsula, donde ta experiencia inclement weather condition brought about by the monsoon rains. Mientras tanto, upon assessment and validation, the CSWD is expected para recommended daw for cash assistance to the concerned families as a form of support to persons in crisis situation. Asigun, no? Na sabi ustedes, este mga sucede kanaton mga O hindi ordinaryo mga suseso, no? Romate ito pa ipo-ipo whirlwind. Na otro también noticia, droga también. Na sabi ustedes, amo katete ara el mentao, aquí na ciudad de Zamboanga, hindi lang aquí na ciudad de Zamboanga, siguro todo parte del mundo. Na mundo kay international naman te, international disease niya mga tete droga. No? Na aura. Siete daw mga personas ya sale arrestado aquí na ciudad de Zamboanga mientras el anti-drug war ta continua. Numero 2. Bata ta sige se continua que continua. Sigue lang también el muerto. Sigue lang también el cogida del shabu. Gente ta kabakabal shabu. Na cosa ta sinti ustedes, cosa que ta debe hacer para terminar kayo totalmente con el shabu. Kasabi ustedes, ete cancer yate. Ene mate alang-alang bla postema lang cancer ya kayo. Na siguro kaya prueba yaman ustedes, no, con aquel mga users e pusers. Ya, prueba ustedes con este kabarikuye. Pero tiene ba efecto? No hay laman siempre efecto. Kaya por causa, ta sige laman siempre el supply del shabu. Kung kanya kita ara debe, no? Siguro lang kung ang mga lord, difícil kita con esto, kaya bien escondido ka te agujero. Na pero siguro si tapakaman kita si o tagahtaman kita sen para con aquellos de aton mga agente, mga informer, siguro este tiempo debe kita o usa con ese. O do tabla kita ya usa man kita con ese antes, pero daw hindi man na efectivo. Ojalá que este efectivo ara kay por caso sabi tu el droga amo ngayot el cancer na sociedad aura. No, hindi lang kita tang kwento o empestiyaw ya kayo de droga ay causa se otro problema con otra persona. Na hindi lang ese, puede costa vida, puede costa mga propiedad individual. Na amo sa mga bisinos. Na ara después acabarese. Now, el mga personajes na Tetuan Police Station que ta encabeza el superintendente Nonito Asdae. Ya conducí el Barbas Operation, ya conducí también otra vez. Pirmia lang. Bypass Operation, mga alas 10 del noche. No, allá na casa de na Ortega Street, Alfaro, Tetuan. Y después ya resulta con el arresto de Aldrian o Duterte. Uy, primo, sobrino mga di presidente pa kaha. Di Aldrin Duterte, Adrian digo, Duterte, y Omongo, 28 años, na viejo ya kalete, 28 años el edad, single. Y el de su compañero identificado como si Stevenson Aldelesa, si CJ Hanal o Janal, Archie Quilante, Jerry Paul Violango, si Arlene Duterte. Wow, nombre pa del presidente. Oh, saya na, malo ya. Ya confiscaya sa kanina con la dila posesyon, 5 mga sachets de suspected shabu, big roll of aluminum foil, 2 lighters, 4 pares de stainless scissors, toter, y también 200 pesos mark money. El sospechado were detained allí na Tetuan Police Station mientras el mga confisca mga items yaman forward para na 9 PNP Crime Laboratory for examination. Mientras tanto también el mga personajes de Sangale Police Station ya arresta también con Randy Gomeri y Palomar, 26 años, single, de sitio Daap, Sangali, uno del mga top personalities in the list of Sangali Police Station. What? ¿Cómo te? Mientras tanto, personajes del Sangali Police Station ya arresta también con Gomeri Palomar, 26 años, single, del sitio Daap, Sangali, uno del mga top personalities na lista del Sangali Police Station. Okay. Ya confiscas también de la posesión, cosa. Foil, o 15 hit the sealed pink sachet containing suspected shabu, 200 pesos mark money, Y some drug paraphernalia. Now, el mga sospechado este mga tiempo detenido allí na Sangali Police Station, mientras el mga confiscado mga items yan naman turn over na crime laboratory. Okay, very good. Puro shabu, izquierda y derecha. Cuando que habla ya confisca mga este o saco de arroz. No? Na. Ahora, otro también noticia, mga vecinos. Un negociante junto con el de suyo live-in partner. Esto ya puede escapar el muerte na un hold-up que ya picorera hacia kanila allá na Zone 6 na Culianan del martes de noche. Si Danilo Ramiliano y si Aleli Napal Cruz. Este both sila engage in vegetable trading and in retail store anya na Putik. A bordo sila del multicab ta sale na Bagsakan Center y después encabeza para allá na residencia de ila na Zone 4 na después cosa maña pasa, no, na Zone 4 na después y después allá si sila Zone 4 Culianan mga alas 10 del noche, de noche man. What man de noche ah? Mga alas 10 del noche después cuando cinco daw mga personas a bordo del un o dos motorcycle este o pointed their guns and try to stop them in an apparent hold-up. Na después. Now, el incidente también, allí parte on el oscuridad, oscuro, oscuro un poco parte del Zone 6 allá na Culianan. Ito si Ramiliano did not stop the vehicle and instead accelerated the speed as the hold-uppers chased them. Now, el couple también, habla con el mga police que el mga hold-uppers kept on firing at them, but Ramiliano focused on his driving. Now, some of the bullets hit the tires of the vehicle, but Ramiliano continued driving and made zigzag moves to evade the bullets. Now, el mga hold-uppers, withdraw lang, ya pare lang cuando el multicab was approaching the couple's residence allá na Zone 4. Durante el ocular investigation, el mga police ya puede encontrar several bullet holes on the multicab and several spent shells along the road where the gunmen started shooting at the couple. Según con Ramiliano, o digo contra si Ramiliano también, ya sostene este o injury na di suyo left hand due to a broken glass, no? Windshield, glass windshield del di suyo vehículo. Namira to si. Amo terrible aquí na Zamboanga ara. Ha? Ase apas, este sigurao pa hold up lang katete sigurao. Kay hindi kuntigo si apas el gente, si hindi kuntigo taman monitor. Este taman monitor con estos maridable, kay sabi sila siguro todo aga o todo noche ba o tarde, taman compra si para a la mañana. Nas quiere decir, tiene sen gayot taliba, kay negosyante ka testos. Namira teres aquí el problema na ciudad de Aton. Mucho gente rico, pero mucho gente ladrón también. Na que modo sila tabibi, que modo sila takeda rico, kay por casa siguro este di la trade, este di la clase de trabajo. Na quiere sila akelang hindi ta suda al cuerpo. Na siguro con este di aton mga con el sitwasyon, con el mga krimen ta sucede aquí na ciudad de Zamboanga, siguro el di aton jefe, no? El di aton jefe siguro necesita busca manera para puede con estos mga hechor, puede con estos saber si quién gat estos, si de dónde estos. Siguro debe man plain clothes lang ustedes, man aquel mampa barredor de camino, mampa ordinario motorcycle rider, ali para mambira-bira allí na pueblo, especialmente on el mucho gat busy busy streets, no, como estos, mga tabole mga negosyante, na mucho pa si otro ay susde. Hindi lang ese aura. Hablé con ustedes de la que se habla que por causa el de aton na ciudad, mucho agad negosyo, mucho agad mga negosyante que taki na di aton na ciudad, taki ta se dila la vida. Na sabi to, once ta se tu la vida, otras personas también, ta se también contigo la vida. Na así na lang katese, no hay katese habla tu, tiene katese sharing, tanya sharing kay por causa gana tu este pedazo, necesita man share tu con estos mga hold upper, no? Na bueno, se noticia, trabaja tu para de ila, na bonito, na trabaja pa tu para de ila, ne mali, que clase si, clase pa si. I have over El hora de Arnold Vecinos, 30 minutos después del hora de a las 9. 6 minutos antes de man alas 10 aqui na programa de aton Servicio Verdadero. No water interruption. El Zamboanga City Water District na informa con mga customers that there will be a water interruption principiando a las 9 del aga hasta las 5 del tarde na agosto 26. Cosa va fecha ahora? 25. Quiere decir mañana. Agosto 26, mañana, por causa de la instalación de line meter allá na leak repair y también mga leak repair, zero pressure test and water adequacy test allá na DMA Lupong along Eagle Kabatangan. No, el mga lugar que te sale afectado amo el Lantawan, Pasonanca, entero area. Este o Kabatangan, entero area también. Malasiga, San Roque, Talungon, San Roque, el entero lugar. Así Hipólito Drive, San Roque, Estrada este o Drive, San Roque siempre. Roque Road to fronting low pressure Pasay Drive San Roque, este o Satan Drive este San Roque también, Mango Drive San Roque and Rooster Drive San Roque. Now water service will resume right after the scheduled maintenance work. Hello, good morning. Hello, good morning. Na mira si na no quiere to espera de paciencia tu. Kung saya naamo sa mga bisino sa mga no hay agua, otro pa, onde pa man este lugar. Siempre, na, cuando esté, na fecha 27, este o mañana 26, na, mañana 26, viernes, sábado, 27. Este o water interruption también, principiando a las 9 del aga hasta a las 5 del tarde, August 27, sábado. Este por causa del reverse the installation of the 200 mm line meter along Immaculate Cemetery and na San Roque Road, zero pressure test and water adequacy test allí na DMA San Roque. El mga lugar sa sale afectado, este o no hay este agua na Governor Ramos Avenue, este o na left side, principiando allí na junction del Lupong para na entrada na San Roque Interior, Ato Subdivision, Budlong Compound, San Ro Subdivision, el second, este no hay agua, ha? San Roque Road, allí na junction del San Roque Interior para na Governor Ramos Avenue, San Roque Road para na Yubenco San Roque, este o Armor Village, Feliciano Drive, First Navarro Drive, second, este o Navarro Drive, Urban Drive, este Chino Drive, este o Margarita. Este o water services will resume right after the scheduled maintenance work. Thank you. Na, este, thank you ya. Na sabi ustedes, pues ba kel datong notisya. Eka-tres galetse, kidnap yatamen, kidnapper, no? Kidnapper. Stop la ikut iko. Nyati ke kidnapper ara tat tembla kata ponoy pelo. Na otro pa mga miyembro del Abu Sayyaf Link Kidnap Group base aquí na Zamboanga Sibugay ya sale también arrestado allá na Naga Town del lunes de noche. El superintendente Roger Alabata, el Police Regional Information Officer, identificado con el arrestado kidnapper como si Al-Kasabi Al-Bain, Al-Kasabi Al-Bain alias Mubin Bakwan. Pa si Baby Kasabi, si Baby Bangali, utet mga nombre, el member of an mga nombre dete, may mga siguro tes trabajo otro cosa sabe, kidnapping yalam pirmi, kuya man kun este. Este o armed group que ta encabeza este o si Mamay Aburi and Reming Saptal. Te si Albain was arrested Honestly, si Albain ni arresta allá na Barangay Baluno, o Naga, by o mga operatiba del Sibugay Provincial Police Office and Regional Intelligence Unit, known as Sibugay Public Safety Company, que eta encabeza el superintendente William Gadayan en RID 9 o RID 9 bajo con la supervisión de Senior Superintendent Romulo Taboso, Provincial Director. Este si Alba, member or murder with criminal case number I-5527 issued by Judge Anthony D. Isao, presiding judge, RTC Branch 24, na Ipil, Zamboanga, Sibugay. Sabi ustedes, Albain was involved na kidnapping of Richard Warren Rodwell that December 5, 2011, allí na Barangay Pangi Ipil. Este si Alexi de la Cruz del enero 11, 2014, allí na Barangay Kima Payaw. Si Reynaldo Drapesa o Drapisa del November 9, 2010, allá na Kabasalan. E si Joel Indino del January 29, 2011, allá na Ipil, Zamboanga, Sibugay siyempre, and Maricris Cuarto Cruz na Barangay Manikaan, Zamboanga que envuelto na mga Albain is in two separate. Okay. Ay naku. Naku sa man tamen ito si Kuan, si Digoy. Na sige lang siyempre si Senator De Lima tanika lang todo mga akusasyon di Digoy, no? Na difícil puro te cosa man ta pasa con este atong presidente. Daw tira naman ko mga personal. De vera ba te tiene ba te prueba que si Senador De Lima tiene que hacer con aquel de suyo cosa ba te driver ba? No, binukuing Duterte bagong BF ni De Lima. Wow naman. Kaya mo Duterte. Pero mati kita senador dapat tiene BF. Nyalo lang. Baka best friend, ano? Baka best friend ni te boyfriend, best friend. Okay, mapait. Na ansi na te. Na tiene daw que hacer si Senator De Lima con el mga ilegal, mga droga. Para con el nuevo o mga noticia que o tabla el Pangulo Duterte, tabla el presidente Duterte que tiene mga evidencia na que tapichi con este senadora. Sabe ustedes, háblale, aquel mga cosa el presidente daw ya habla, aquel malalapit na kaibigan, aquel quiere decir mga cercano mga barkada, no? Pati el mga pamilya, kaibigan, mga barkada del pamilya. Taadvirti kanila, taadverte sila con el presidente, digo, que no mas daw anay, no mas daw anay, mangkwento con senadora, el cosa dole puede hablar ahora, con el mga acusación contra to my alleged involvement on drugs are completely false, an absolute lie. Now, cosa me puede hacer? Absolute lie. Hello, good. Cosa ba te? Manring de pe numay. Ay, hindi ka bueno. Difícil este. Na otro noticia también mga vecinos. Pedazo-pedazo lang kita. Mucho daw, 5. Ella sale 5 años na kindergarten pupil. Ya sale muerto. Cuando ya sopa de tiro, ya tupa con este bata, y después allá sa Dagupan City na Pangasinan, ana Dagupan City, Pangasinan. Según con el mga policía, el abuelo amo el target de estos mga gente. Cuando es sopa de tiro, en vez tupa con el abuelo, ya tupa con el bata. 5 años el bata, patay. No? Kung sa mga gente, baking ko sila, baking ken kung ken tupas. No hay más que ver. Daw manok laman ang vida del gente ahora, no? Na hindi man también daw claro si konektado ba na droga el ataque de estos mga persona con este agente. Na base na un investigasyon, pumasok ang mga armadong mga lalaki sa bahay ni Lolo o ni Maximo Garcia. Yan pues ya sopa de tiro el mga salarin y después ya tupa na cabeza de este apu de Garcia. Hindi man tamen na man tamen tupa con el viejo. Gusto ya liba con este bata na hospital, pero muerto pa siempre. Ya muri lang siempre cabeza. Tupa kunti ko na cabeza bala bata. Aguanta si bata. Kuseket pobre bata katakel. No konsensya pero mas hindi ta mira que era si si hermano ustedes de ustedes crimen. Mira si no hay otro envuelto na de ustedes movimiento. Ay, naku, kusegayot, difícil el vida. No hay más, no hay más importancia con el vida más. No, basta kung quién sila quiere man sopa de tiro, pichi lang al gatillo, tapos. Si kung quién tupal bala, na, patay. Kaya modo pamangkot na. Ara, por causa del tomada, ya quital vida del un nurse. Se, por causa de tomada, na, bueno, se, nara si pamilya di tuyo el este nurse. Después este uno falta juicio, borrachón. Ya anda con este nurse, no hay mante cosa nurse, así con él culpa. Na, tabla kina di ato noticia, el hechor daw, el un persona, que mata con el nurse, allá na St. Luke Medical Center, del otro semana. Y tablale, el plano daw di suyo, hindi para matar, no? El di suyo plano para robar lang con este mujer. Para tienen lang daw LSN para comprar vino. Na, mira tú se, bien bonote ka del juicio de este. Anda lang man hold up con un nurse para tener LSN para comprar lang vino. Nara después. Na después cosa man pasa. Cuando enfrente ale con el media, este si Jeffrey Guarín, 22 años. Ayer lang un día lang, ya pasa, después llaman surrender con el oficial del barangay allá na Kristong Hari. Onde ba te? Hello, good morning. Na, ako sa off the air, porque man? Who this? Na off the air manote, iyo lang on the air. On the air lang yo. Oy. Ha? Después. Después. Da enferma también. Na. Na sige, libaya. Libaya. Oh, sige. Okay. Okay. Ah, okay. Sí, okay. Okay. Na mira, sí. Okay. En liga liga tayo makilamen natin después contesta teléfono, no hay gente. Namo sa mga vecinos, no? Ay, nako. Ya admite también este si Guarín, no? Que él mata con este si Ann Paz del September. September, August, del otro August, September. ¿Cuándo te? Oh, no, September man ite. Inamin ni Guarín na siya ang pumatay kay kaya pa, no? Marigalite de mo September Ann, kusaya September Ann Paz, un staff nurse del St. Luke del Sabado, no? Sabado madrugada. Kusaya te. Hablale, ya sube daw ele, ya sube daw le na kwarto deste nurse na ekados piso del di ila casa. Después, bago, antes daw de cerrar el jalousie del ventana, el jalousie, talla adentro. Acabar, Kay por causa side by side lang daw el de la casa di Garin pati deste mujer el boarding house deste si Paz. Na hablale ya desperta daw si Paz y después ta grita. Por eso daw ele ya taranta y después ko se hace ya anda daw ele saca di suyo knife adentro del room del cuarto, yamang ya arrebata daw ele con el knife adentro del room de esta mujer y después ya lancia con este acosa que te sigarin si asalta el Antonio para abajo esto era el quebrantado ara muerto el mujer el nurse cosa man tú puede hacer pa por causa del vino, por causa del vino y quita tu vida del un gente que no sabe tú cosa el obligación de suyo con el familia, no? Sega tu no, no hay tu conciencia. Según con el police, no? Borracho da droga pakalete. Ay señora que lo high pa, no? High pa con el droga, el sospechado cuando ya matale con el víctima. Pues saya ka doy, mapait kayo. Droga lang siyempre el ending. Ay, pues saya ka el efecto del droga, no? Mira tú, el efecto del droga. Depe, quiere para que ustedes man droga que droga. Pues saya, no hay kayo. Pag-asal mga manara, no hay improvement na droga. Saya kayo. El hora de ato mga vecinos, tiene kita 5 minutos ya lang antes de man a las 10 aquí na diaton programa Servicio Verdadero siempre, ok? Na ahora, después, cabarte. Sige, tú también.